Hannde ko alarba 29 lewru juin 2022. Jamaa jentiiɓe kumpital nokku kala ka hikkorɗon e nder aduna on, hiɗon jentoo men. Men salminii on, men jarnii on ka kumpital ɗoo. Meɗen weltanii on no weltori on ko suɓiɗon kumpital fii humpitagol. Wano no woowiri non, ko fewndo oo saa'i ɗoo tinndeten, men watta e sookeeje mon kumpite ɗe men suɓi, men siiwi, men sendi, men senndindiri e nder ñallal ngal. Wano non no woowiri non, hen fuɗɗoray hunorɗe ɗen. Ko adii adii kon he yewtay ko fewti fii muraaɗi politik ɗin, ɓawto ko ɓe tawdaa e tintidal aranal ngal, ɗun ko tintidal ngal Premier Ministre on nodditi ngal, mojobere ANAD nden, ɓawto ko ɓe tintidi, wonii ko ɓe fiɓi fondo, ɓe boykotay tintide arayɗe ɗen. Wonay ko men weeɓitani on ko ɓuri nii ka kumpital ɗoo. Si en iwrii ɗon, hen hewtiroyay hella Kindiya, ton ko jogondiral hakkunde koɗooli woni ko huuɓini lajal gooto e yimɓe kadi buy barminiraa kure. Wonay kadi ko men watti ɗun e sookeeje mun. Si en iwrii ɗon, ko Beyla kadi woni ko hewtiroyten, ton ko yimɓe njeego woni ko laje mun huuɓi battane accident e yimɓe 10 woni ko barmi. Ɗun kadi wonay ko men kayfiyani on ɗun ka kumpital ɗoo. Jamaa jentiiɓe men, ko hunorɗe ɗen nii hen tinnday jooni, firten, fensiten. Kumpital. Jamaa jentiiɓe kumpital, newnanee lan mi salmintina on e innde kippu kumpital on fow, hen hunori, hen adoray ko fewti oo ANAD, ɗun ko nde fedde mooɓindirde mojobe politik ɗuuɗuɗe ka tawata ko Cellou Dalein Diallo woni ko ardi nden fedde ɗon. Haray ardiiɓe nden fedde ANAD ɗon woni ko ɓe tintidi e nde talaataare ɓawto ko ɓe tintidi e ministre on. Ɗun non ko fii taskagol tesu tesun non e nder yewtereeji waɗaaɗi ɗin. Ɓawto non ɓe tintidude woni ko ardiiɓe mojobere ANAD nden fiɓi fondo boykotugol tintide ɗe ministre on fokkintini ɗen ka saaji arayɗi. Ɗun ko yewtide ɗen. Ɓe holli non fanni man ko wiyetee cadre de dialogue kon waɗaaka hara ko par décret présidentiel, e maanaa ɗoo hara ko lanɗo leydi ndi woni ko waɗata batte junngo e ɗin yewtereeji ɗon. Ɓay non o lanndaama, ɗun ko Fodé Oussou Fofana, tawdaaɗo e hikkiiɓe e Cellou Dalein Diallo, wonno ko o holli kamɓe ko décret woni ko ɓe habbi fii yo on cadre de dialogue ɗon waɗe. O sifii e ɗii konnguɗi ɗoo. Premier ministre on, ɗun ko Mohamed Béavogui, o haajaaka yo mojobe politik ɗen wallito mo. Himo hatonngini tun ɗoo e mottindirgol coalitionji njani ɗin, o fonna ɗi haa hewti e mojobe société civile ɓen. Ɓen ɗon kadi o fonna ɓe, o ndaara wi'uɓe ɓen hino lanndii yo lebbi 36 yo waɗe transition. Ɓen ɗo yewta ko honɗun e honɗun haa waɗi si ɓe yewti fii ɗun ɗon. E wi'uɓe ɓen kadi ko lebbi 15 woni ko lannditii fii transition on. Ɓen ɗon kadi yewta ko honɗun e honɗun woni ko lannditii e nder ɗin lebbi 15 ɗon, e ko honɗun e honɗun woni ko waawetee waɗagol ɗon. E nder ɗun, ɓe ɓeydata ɗon médiateur internationaux ɓe, e maanaa ɗoo wonayɓe seede haa wattodaade e wallitortooɓe leydi Lagine ndin jawle fii waawugol senndindirgol jamaaji ɗin. O holli ɗun ɗoo haray no waawi wa si ko lato ballon wona e mun, e maanaa match de football, haray arbitre hino woodi. Haray ɗun ɗon kadi ko ɗaɓɓugol arbitre, hara ko médiateur internationaux ɓe. E nder ɗun non, mo bee si holli ko honno transition waawi waɗirde e lebbi ɗi yewti fii mun ɗin, e maanaa wi'uɓe lebbi 15 ɗin yewta ko honno transition waawata waɗirde e nder lebbi 15, e wi'uɓe ɓen kadi ko lebbi 30 ɓen ɗon kadi yewta. E nder ɗun, seedeeɓe ɓen wonay ɗoo ko waawi senndindirde jamaaji ɗin. Kono o haaɗaali ɗon, Docteur Fodé Oussou Fofana o holli kanko e taskande makko nden, haray anngal anniye hino woodi, ɗun non ko laamu ngu woni ko wondi e mun fii wata oo transition ɗoo lannu. Kumpital. Jokkitoɗen kumpite men ɗen, haray ko ardiiɗo Conseil National de la Transition on, ɗun ko Docteur Dansa Kourouma, ɗun non ko salndu lontiindu Assemblée on fewndo ka saa'i on fewndii ɗoo, woni ko o weltoraa no Premier Ministre on woni waɗirde non golleeji goo. E wi'i makko, heɓii ni laabiiji buy himo lannditii mo discours politique on, e maanaa ɗoo ko honno ɓe miiji nawrugol transition mo ɓe ardii on haa fewndo ka saa'i on fewndii ɗoo. On ɗoo wonaali ko jaabii mo ko laaɓi. Haray kadi woni ko o nuli ministre de budget on, yo on ɗon hewtin kadi ɓataakuru Premier Ministre on ko fewti fayntin ko o lannditi kon, ko honno ɓe miiji nawrugol piiji ɗin ka leydi Lagine ɗoo, ko honɗum woni ko jamaa Lagine on waawata ɓe habborde fii yo jamaa on yaltu e ndee ŋakkere ɗoo. O holli non woni ko o lanndii ɗum laabiiji buy, o fewtini ministre on ɓataakuru, woni kadi ko ɓe tintidi tiinde e taasande. O holli non haray ko sakkitorun ɗum ni woni ko o yewtata fii ɗum ɗoo. Ko ɗum woni ko holli Docteur Dansa Kourouma. Kumpital. Sen iwri ɗon, o wonnooɗo Premier Ministre ka leydi men ɗoo, ɗum ko Docteur Ibrahima Kassory Fofana, hari himo ɗenɗodeede ka salndu CRIEF, e maanaa ndu salndu heyɗintinaandu fii tuttingol ñaamuɓe jawle hawtaaɗe haa hewti e yaggingol ɓe. Aray non en anndintinay ko Kassory wonno Premier Ministre on e nguu laamu Alpha Condé, laamu follaangu ñannde 5 lewru septembre 2021. Haray non ko ka kaso woni ko o iwri hella e 10 heures on, o hewtiri ka CRIEF ton fii ɗenɗodegol. Kassory Fofana non hino tooñiraa murtingol jawle, waɗugol ngeenaari haa e ñaamugol e jawle hawtaaɗe. Kumpital. Sen iwri ɗon hewtiroyen Kindiya, wano no mi holliri on non ka hunorɗe, ko jogondiral hakkunde koɗooli woni ko huuɓini lajal gooto e barmini kadi ɗuuɗuɓe. Ɗum non ko sabu tummbere woni hakkunde maɓɓe, ko fanɗi fanɗi fof, njeɗɗo woni ko barmi gooto woni ko lajal mum huuɓi. Ɗum ko waɗi ko e nde talaataare 28 lewru juin 2022 ka sous-préfecture Madina Wula. Haray non ko hoɗuɓe e ngoo hoɗo wi'eteeɗo Ñeegeya ka district Seeku Soriya e ɓee ka wi'eteeɗo Mooduya woni ko haɓi. Haray non woni ko ɓe bagondiri fota fota ko sabu nokkuure remitirnde woni hakkunde maɓɓe. Ɓay non o lanndaama, ɗum ko Abdullahi Bangura, ardiiɗo district Seeku Soriya on, wonno ko o sifi e ɗii konnguɗi ɗoo, o holli ko e hella e 15 heures on woni ko o bononda ɗoo fokkiti. O holli haray non jamaaji ɗin ka nokkuure makko, ɓen ɗon ɓe juha, ɓe baga. E nder ɗum, o holli ko jamaaji iwruɗi ka wi'etee Mooduya ɗoo woni ko ari udditi loowanɗe e jamaaji ɗin ka nokkuure makko. E nder ɗum, gooto lajal mum huuɓi e njeɗɗo woni ko barmina. Kumpital. Sen iwri ɗon, hen yewtay fii Guya Boobooɓe, hen luttay non kadi fayntin hella ka préfecture Kindiya ton ko sonnaajo woni ko tuumira wujjugol boobo. Ɗum non ko waɗi ko e nde alarbaare 29 lewru juin 2022 ka tawata ko sonnaajo jibinɗo fune woni ko boobo gooto on woni ko sonnaajo wujji on yaadi mo. Aminata Kamara ɓaɗondirɗo e o sonnaajo jibinɗo wonno ko sifi e ɗi konnguɗi ɗoo. Ko hankin e nde talaataare jemma woni ko o sonnaajo Muusa fii jibingol. Men ƴetti mo, men addi mo ka labtaane ɗoo e nder jemma on. Ɓawto non ɓe taskagol mo wonno ko ɓe holli haray ƴiiƴan ɗan hino fanɗi ka ɓandu makko e kadi o ronkiti fota. Haray himo haana waɗegol opéré. Fewndo on saa'i ɓe opéri mo, ɓe waawi yaltingol boobooɓe ɓen tawi ko funeeɓe, ɗum ko worɓe ɗiɗo. Ɓawto non o jibinde wonno ko jamaaji buy hewti ɗon fii wallitogol ɓe. E nder ɗum hino tawra sonnaajo goo wonnooɗo ka maternité ton. O ɓadino, o walliti ɓe fota fota, o holli kanko kadi ko miññiraawo makko, o ari dankagol ka labtaane ton. E nder ɗum wonno ko ɓe waalidi ɗon e nder jemma on, ko bimbi. Ɓay o sonnaajo immike, o naɓi conci ɗin wuppugol ka pompi. Woni ko o sonnaajo kadi ƴetti boobo on iwtiri ɓaawo makko. Tawi non o anndaali, ko ɓay o hewtiti, o lannditi wonnooɓe takko ɗon ɓen ko honto boobo ɗimmo woni, ɓe holli sonnaajo wonnooɗo ɓe wallitagol on, o ƴettuno boobo on, o jokkiti mo ka pompi ton. O holli kanko o yaali on sonnaajo ɗo wattana yila, tawi on sonnaajo ɗon o mutidi e on boobo gorko ɗimmo ɗon. Ɓay non ɓe humpitike ɗum ko ardiiɓe ɓen labtaane on ka jibintee ɗon, wonno ko ɓe dagini kumpital ngal, ɓe holli haray tewtewje ɗen fow woni ko fokkintinaa fii waawugol heññugol o sonnaajo ɗo e joge o boobo ciwlaaɗo ɗo hette. Kumpital. Si en iwrii ɗon, en hewtiro e hella Sigiri to, ton golleeji ɗin ka saare wonno ko maytinɗinaa e ngal ñallal talaata 28 lewru juin 2022. Waɗi ɗum non ko sukaaɓe woni ko yalti holli mettu ɓernde mum ɓe baari laawi ɗin kadi fow. Ko honɗum wonno sombu on mettu ɓernde maɓɓe ɗon? Ɓe tooñiri o suuseeti masiraaɗo sagga anngal ƴettugol jamaaji nokkuure nden ɗon golle fii kamɓe kadi ɓe waawu feƴƴingol ngurndan maɓɓe ɗan e hoore ndimankaaku. Ɓe holli non sowndo kala e saa'i wonay ko yimɓe ƴettaa ɗon golle, kono jamaaji nokkuure nden haray hino wattiraa tun ɓaawo. Ɓe holli ko sakkiti waɗude kon ko yimɓe 100 woni ko ƴettaa ɗon, kono hay gooto jeyaaɗo ka nokkuure maɓɓe ɗon wonaali ko tawdaa e ɓen ƴettaaɓe golle ɗon. Ɓe holli hiɓe lannditi dow directeur e maanaa ardiiɗo on suuseeti saggo ɗon yo on ɗon accintine golle mun ɗen o iwa ka nokkuure maɓɓe ton. Kumpital. Si en iwrii ɗon, ko Kolabuy woni ko hewtiroyten ton, ko fayɓe tato woni ko laje mun huuɓi. Ɓen non ɓe yooli ɗum ko waɗi ko e o kiikiiɗe tenen yawtuɗo ɗo e ngol caangol wi'eteengol Kataba, wonungol ka district Fodé Konteya. Haray non ɓen feƴƴinɓe ɗon ko marɓe duuɓi 7 e duuɓi 10. Haray ɓe wonduno e goreeɓe maɓɓe buy, ko ɓen goreeɓe maɓɓe ɗon woni ko ɓe suuɗi, ɓe hewtiroyi ka caangol fii nanngugol gemba. Ko e nder ɗum woni ko ɓe waawi yoolagol e ngol caangol ɗon. E wii non ɓe tedda paɗeeɓe halfinaaɓe aynugol ɗon fii wata goɗɗo feƴƴir ɗon hara ɓe anndaa ɓe holluno wonno ko ɓe raɗii koy pay koy laabiiji buy, kono koy pay koy waawno ɓe suuɗaade hewtira e ngol caangol hara ɓe anndaali. Anndintine non fureeji ɗin wonno ko yi'aa ɓe nawraa ka hoɗo maɓɓe fii wattingol ngol. Wonno ko ɓe wattinaa nde talaataare 28 lewru juin 2022 hella e 10 heures on ka berɗe Fodé Konteya. Kumpital. Hewtiroyen hella Beyla no hunornoɗen non ko yimɓe jeego woni ko laje mun huuɓi battane accident. Haray non ko kamiyowal marque Hyundai iwrunoo ngal Nzérékoré woni ko wayliti ka wi'etee ɗon Wawa Koro hoɗo ngo mayɗe 10 woni hakkunde mun e saare Beyla nde. Ono accident ko waɗi ko e nde alarbaare ɗo tigi 29 lewru juin 2022 hella e 2 heures du matin. On fewndo non ka saa'i on fewndii ɗo ko fanɗi wo yimɓe njeego hollaama laje mun huuɓi e 10 kadi ɓen ɗon hino barmi. Si en waawii non hoolaade kumpite heɓiiɗe ka nokkuure ɗon ɗen, ko ngal kamiyowal hari ngal yaarde ka wi'etee ɗon Samana ka luumo woowi waɗde e alkamisa kala. Ngal non otowal hari hingal fentude taxi hun wonnoo kun ka hakkunde laawol ɗun, ka o fenti woni ko o feƴƴitoyi ngal otowal woni ko ngal wayliti. Hen annintinay non ɓe feƴƴinɓe ɗo njowooɓe ɓen ko worɓe e ka sonnaajo gooto tawraa e mun. 10 barmuɓe ɓen, ɓen ɗon ɓe hewtiniraama ka labtaane fii ñawndiigu maɓɓe. Ko men sakkitii non humpitagol kon, hari fuɗɗagol hettugol fureeji ɗin woni ko fukkintina, hari kadi tedda paɗen woni ko hewti e nokkuure nden fii heɓugol kumpite kendeeje fii waawugol anndugol ko honɗun woni hoore e binde muraadu ndun. Haray non syndicat kadi de transporteur hikkorɓe Beyla ɓen, kamɓe kadi ɓe ƴetti pehe ɗen fow fii waawugol ɗo anndugol ko honɗun woni sombo o accident ɗo e huɓindagol fii wata sufa ɗun ɗo wattu. Kumpital. Jamaa jentiiɓe kumpital, ko nii wonɗen dartorde kumpite men ɗen e nde alarbaare 29 lewru juin 2022. Mi weltanike on ɓeynguureeji mon nokku kala ka hikkonoɗon hiɗon jentoo men. Si tawi ko ɗum muuyo muuyi hara yittidoy ka sayaaji arayɗi. Wassalam.